Аудиозапись с возмущением в адрес главы региона быстро распространилась в сети. Рамзан Кадыров решил лично встретиться с Айшат Инаевой и выяснить, с чем связано недовольство женщины и на каком основании она оклеветала его. Бакъала бакъ ду, чӀогӀа хазахетира суна и запись хьакхаьчча. Делахь дон, иштта къамел деш цхьа стаг ву. Значит, цхьамма хьийзош ву и дон. ТӀаккха сан цӀарах хьийзо и дон. ТӀаккха со дон нехан хьакъ долуш ву. ТӀаккха политика лелош ву. Показуха лелош ву. Мичахь лелош ву показуха, со мичахь галваьлла те со, мичахь дон вахкавелла те со, мичахь дастанваьлла те со аьлла, ахь суна и дуьйцур ду. Делахь бакъала бакъ ду, хьо бусалба елахь, хьо нохчо елахь. Ахь честь, достоинство, совесть, иман, ислам хьоьца далахь, ма-дарра вай махкахошна, суна, ас мичахь хьайна показуха лелийна аьлла хета хьуна. Мичахь ас вай халкъе ахча лачкъийна аьлла хета хьуна. Муьлхачу меттехь ас нахегара зарплата сацаде, и зарплатах аьтто бе дон ле сайна а ле цхьана а меттехь аьлла хьайна. Бух болуш хьадала хӀума долуш хилча, Делла дахьа, бакъалла бакъ долуш боху хьоьца халкъахь болчарна ас хьуна жоп далар тера, халкъана жоп далар, ас хьан санна ойла йолуш хир ма бай дон. Де суна дон, цаьрга жоп дала. Дала бахьана хӀоттийна хир суна даса хьоьх. Хьоьх бахьана хӀоттийна, соьга жоп далийтархьама халкъе дон, соьх долуш вон дог-ойла елахь ле, со галваьлла валахь, со нисвалийтархьама. Дала дон, цо бахьана хӀоттийна хьоьх дон. Ахь дуьххьара дӀайолуш боху. Ахь доккхуьйтуш ду те хӀара ле? Шегара дийца ма те, хьо юкъахь волуш ву те аьлла, дӀайолалла юха. Хьо ма ву дон, цхьаьгга шеш вогӀу, дика Ӏаш вогӀу, нахана чу ца дахкийтича бац ахь. ТӀаккха нох артисташна ахча ло ахь, машинаш ло ахь, спортсменашна машинаш ло ахь. И артист ца хилча, спортсменаш ца хилча, футболисташ ца хилча, вуьшта ца хилча, дуьнен чохь вай доьзар ма дац дон. Дуьнен чохь вай тиллина терроризм, экстремизм, ваххабизм, вай цӀе дӀаелий дон, уьш ца хилча. Вай долчу спортсменаш ца баьхча, артист ца баьхча, актёраш ца баьхча, вай дӀа а ца дахча, дуьнен чохь вай доьзар дуй вай? Арахьа, нохчо арахьа показуха лелайо ахь, тхан должность погасить е боху ахь. Десятки миллиардов ахча погасить йина задолженность Нохчийчохь дан хир сан. ТӀаккха льготаш бу вай, хӀора шарахь газ, свет дон, малоимущийчарна, инвалидашна дон, вовшаш, ветеран вовшашна дон, вай кӀентий мел болуш болчу доьзалшна дон, и дӀалуш миллиард сов ахча дӀалуш дон. ХӀинца суна ахь иштта хӀара ду олуш, ас хьуна жоп лур дон. Хьуна жоп далар тера, ас вай халкъана а дон, ас хьуна жоп лур ду ас дон. ХӀинца айхьа по порядку, айхьа дина запись ахь дийцахьа суна. Аса хьоьга дийца хӀума дац хӀинца. ХӀунда? Суна ца дийца, ахь дийца хӀума доцуш дийцина ахь. И нийса дац, ахь дийца дон. Ахь бух боцуш. Со хьоьца дов деш вац, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Делаца кхоъ чӀагӀйо ас хьоьца. Со хьоьца дов дац. Гамо яц, ахь жоп делчхьана суна. Аша и зарплата чомахь чу дахьа ма ца вуьту, шу бай яа еш дац, шу бай мала еш дац, шу бай даха дезаш дац. Ахча сецадо аьлла дац цунна, Рамзан, налогаш ю ас юьйцу. Аса со шуьш. Налогаш Ӏедало сецо. Со барде, хьан ла со шуьш дон? Федеральный закон дуьхьал вала боху яц? Ца боху. Ахь со хӀун де боху тӀаккха? Цхьа хӀума ца боху. На два, ас хьоьга цхьа меттиг ийца, хьоьга хьан ахча де хьо? Хьо ахча де хьо цхьаммо? Те вон ца де. Хьан де хьо яц? ХӀа? Ца де хьо. Хьо бусалба стаг ю хьо? Дера ю, Дала мукъ лахь. Хьо ла илаха иллаллах Мухьаммадан расулуллах, хьо бусалба велахь, хац хьуна, хьан де хьо ахча? Ца де хьо. ХӀа? Цхьаммо ца де хьо. ТӀаккха хӀунда дуьйцу хьо и дон? ХӀун ду хьан суьйцу? ХӀун гамо яц? Да, яц хьоьца. Говорить о том, что руководство не уделяет внимания простым жителям, абсолютно нелепо. Только в одном Надтеречном районе, в котором проживает Айшат, за последний год построено пять детских садов, две мечети, спорткомплекс, ремонтирован дом культуры, проложены дороги, налажено водо- и газоснабжение. И всё это за счёт средств регионального фонда имени первого президента. Маца стагана квартира хилла шу районехь? 150 стагана. Мел дукха болх бина вай дон? Ас дон бюджетера ахча долчу, нахера ахчанаш долчу, мел дукха болх бина вай? Хьан районехь? Ялх садик йина вай, бюджетный долчу, иза тӀаьхьара, хьалха тайнаш йолчу дон. Дом культураш тайна вай, шиъ школа йина вай. Больницаш тайна вай, некъаш дина вай. Спортзал, маьждиг дон. А хӀун ас миска нах оцу до ас? ХӀинца а дон, шу цигахь болчарна полностью дон, оползновая зонахь болчарна массарна а дон, гӀо дан тӀаьхьаваьлла лелаш ву. Ас кхин хӀун дан деза дон? ХӀа? Айса муха аьлла ца хаьа. Иза боху, хьан Дела дахьа боху ас, баккъалла бакъдолуш боху ас. Яьржина аьлча, чӀогӀа, Дела хьайн, оццул ойла йолуш нах бу-кх аьлла, чӀогӀа новкъа деана суна и. Юха хаза хетта суна. Дала мукъ лахь, и суна карора, дӀа а дина, везан Дела, воккха Дела, и суна карийна ахьа. Карийна и зудчуьнга хьоьга хаттарш деш, ахь дуьйцуш долу хӀуманна хьоьга жоп луш, ахь соьга хаттарш де, аса вай халкъана жоп лур ду. Аса артистан машен хӀунда ло дуьйцур ду хьуна, спортсменан машен хӀунда ло дуьйцур ду хьуна, арахьа хӀунда ло дуьйцур ду хьуна, чохь хӀунда ло дуьйцур ду хьуна. Ахь боху, аса показуха ю. Аса селхана шина больницехь, аса хӀора 10 бахьана, больницехь дела, пӀераскан буьйсу, вай беллачу дайша, нанашна, вай вежаршна, вай накъосташна сагӀина ду хьуна, 500 ду хьуна, чемпа стагана ахча делла, аса сийсара ду хьуна. Хьан ахча делла аса? Вай, со барташ, аша тахана и ахча хьагулдича, дуьйцург ма хьалаьлча вай ду хьуна, вайн 10 миллиард, 15 миллиард, 16 миллиард вайн гечдеш дара. Иза нахе шаьш дӀадала дезаш, ахча дӀадала дезаш? Шаьш дӀадала дезаш нах цхьа, ахча, аса придумать йина яц, Дубай ехаш меттиг юй? Хезна ян юьйцу Дубай? Дубайхь бутт тӀебале хьалха вперёд ду хьуна. ХӀара бутт чекхбале, важа бутт тӀебале ду хьуна, коммунальный услуги хьалха. Ца лахь сразу дӀа а олу. Хьоьга цхьаммо ахча дехна а дац. Валлахи, биллахи, таллахи, ас цӀа показухана, Делан дуьхьа долчу дуьненахь долу цкъа а ду хьуна, дуьненахь аьтту ма хилла сан дац. Ас муьлхха динарг боху ас хьоьга. Ле цӀеллиг цкъа зарплата сацийнарг ас даимана хьо, орш суьйса бу, таг боржа а вац, и хӀумма а яц. Зарплата сацийнарг ду хьуна, вообще ма тӀехь бу ас хьоьга. Даима ас телевизор дуьйцуш ду. Мама, хьан Деле пайхамар ду. Хьайн зудчуьнга. Цо ша дийцина, соьга хеттина ду хьуна, и хӀума шен жоп дала лаьара суна. Хьан зудчуьнга соьга хетта а хӀоьттуьйтуш, халкъана жоп дала лаьара суна лаьцна. Ахьа хӀо нохчочохь, ахьа тахана даржам долуш элира, ахьа дай ду хьуна. Со бусалба вац, хьуна сан ас показуха цхьа хӀума дина. Ас мел дина долуш долу, ас Делан дуьхьа дина. Делахь, телевизор чохь гайта ду, делахь, хӀокхара хӀара деш ма ду, хӀара шуна хӀорш халкъаца бала болуш ма бу аьлла ду хьуна. Ас мел деш долу, ас телевизор чу гойтуш делахьара, цхьа дерг ду хьуна гойту, ахьа ду хьуна, цхьа дам доькъуш хилча гой, важа гой, уьстагӀ боькъуш хилча гой, делахь. Халкъ, цуьнан барт болуш халкъ, важа цхьаьна ду аьлла. Аудиосообщением женщины возмущены не только коллеги, родственники и жители муниципалитета, но и соотечественники, живущие за пределами региона, не понимают столь нелепого поведения Айшат Инаевой. Тахана, валлахи, биллахи, таллахи, Рамзан Ахматович, хӀора коллектив, и шайолу коллектив, хӀора зудчун неӀалт кхайкхош ма ду. Делан дуьхьа ду. Хьа а даьхкина, кхуза дӀа а гӀиттина шаьш Рамзан баркалла дера, хӀокхунна неӀалт кхайкхийта дара. Дина коллективна, районна а ду хьуна, хьашт доцург зулам ду цо динарг ду хьуна. Тхох дагаяьлла а доцуш, тхоьга аьлла хӀума а доцуш, тхан цхьа а хӀума а доцуш, шегара язйина, цхьана хӀуманна тӀехула дина районна. Ди цо ду хьажа, оццул некъаш дохуш, кхин дохуш, кхин дохуш. Элира хьоьга? А дог кхаьрдо, дог кхаьрчунах, цунна ма вай кхаьрдар дац, и санна зулам цунна дукха хезна ду хьуна. Некъаш дехкина, свет дехкина, дихлира вай къамел ду хьуна. А ди жоп доцуш вара цигахь а ду хьуна. Оццул динарг леллаш а ду хьуна. Газ а йиллина ам суна. Хьуна хьуна газ йиллина, хьуна мусор дина хьуна. Хьуна оццул сочинительный вопрос, оццул а и деш ду, хӀара деш ду, и ден сочинение яздина ду хьуна, охьа дӀадуьйцуш ма ю дац хьуна. Тамашийна корта хьуьйза. Вукху диш хьайна вай. Дела ворон шун Дудаев, Масхадов, Басаев ваийта везаш. Дуьненан нана а хила лелаш волчу, хӀокху чугӀо и дийцар эхь дац, маца лелйоллуш ю хьо, хӀун хилла хьуна? Артисташ нахехь вай тардан гӀерташ ву-кх иза, кхин хӀун дан деза цо шуна? ГӀийлачун массанхьа хьаъ ма ца кхочу хьайн доьзал массанхьа куьг, цунна мичара кхочур ду куьг? Болх беш? Цхьа Рамзан ма вац вайн массарна а гӀо ван везаш верг, вай вовшийн ма ду, ша-ша ма ву хила гӀерта везаш верг. Эхь ду хьуна. Валлера хиллах суна хаам ца хаьа иза. Со ма де, хьуна дов деш вац, со хьоьца мостагӀалла дац. Суна гуш ду. Суна хьоьга сайн хаттарш дойтуш, халкъана хьалха догӀуна отчитаться дала лаарах суна. Ас боху, хьо ю аьлча, хаза хеттах суна, ахь дуьйцу цхьа а бакъ доцу дела. Ахь дуьйцург цхьаьлла цхьа бух доцу дела. Со цхьана а хӀума ахь дуьйцура ма ю ахь, со хила вешар а воцу дела, кхин аса боху, кхин хӀума ца хилча, со хила вешар а воцу, иза юкъ ахь дуьйцу вайн догӀуна. Ас хьоьга боху, хьан дийца а догӀуна. Мичахь лахьийна ас, ахь зарплата чу дӀахьоьжуш дац хӀума боху хьоьга. Хьоьгара дохуш доцу ахча мичара даьккхина? Токах, газах, светах догӀуна, хӀун ю догӀуна, хих ахча дала дезаш дуй? Ну. Дуьнен чохь цхьа а меттиг юй ца луш? Ах, ши хӀун де боху? Ас и оьцуш вай, и свет вай оьцуш ю, и газ вай оьцуш ю. Тхан юьртахь газ йоцучу хенахь, баллонаш чохь газ яра, кхо сом, пхи сом, хӀун яхьана сом доккхуш догӀуна. ТӀебетталуш, къийса а уьш, и баллонаш тӀехь къе еллачу хенахь догӀуна, лета а леташ газ оьцуш бара аса нах. Дечу ца даккхархьама. Лета а леташ, яа ме догӀуна, хьажа даьлча хиларх бохуш. Воспитательница реабилитационного центра мало того, что распространила ложную информацию, удосужилась ещё отправить дополнительное, прося довести это до главы региона. Как видно, голосовое сообщение до Рамзана Кадырова дошло. Впрочем, на приём к главе пригласили и саму женщину, и тех людей, которых она обвиняет в поборах. Глава республики призывает к открытому диалогу. ХӀара запись дӀасакхоссийша, дӀакхачийша и цу Рамзане. Цунна хууш дуй те хӀара шадерг, хаахь, ца хаахь, хууш делахь, хӀара наха хьоьгуш дерг хӀун ду, наха хӀун боху шена хаийтийша, дӀакхачадайша иза цунна, мела бу шуна. Кхидерг кхачадой аша цунна, шайн Делан дуьхьа кхачае хӀара запись дӀа. Хьакхаьчча цо хӀинца. Хьо хьакхаьчча, хьан мэр а воккху, хьан директор а воккху, хьан глава района а воккху, хьан начальник милиции воккху, хьан дийца хьайнца ве? Жам дац дийца, суд вича. Шамал, ахь аьлла ца, лаахь ца лаахь, ахча ваьлла ца? Делан лаахь ца аьлла. Хьоьгара ахча даьхна цӀа балкъе дон, зарплата. Айса болх бина ахча хьан делла? Делан дуьхьа бакъдерг. Делан дуьхьа делла. Хьоьгара цхьа хӀума ахча зарплата даьхна хьоьга? Валлахьи, ца даьккхина. Хьан мэр ву кхидӀа чу дохуьйту цо зарплата? Да. Ну, пичча ву чу кхидӀа. Ши юьхь йоккху адам догӀуна, мунепакъ ду бан догӀуна. Мал еш дац, шу бай даха деш дац. Ой, тхо ма хьийзадо аша, хьийзадана. Ой, ахь аьлла бохуш, тхо префекто цӀена дойуш ду, префекто директорш, дӀо директор. ЦӀа хьан балкъа цхьаммо хьийзина йо? Хьо бусалба ма ву, нохчо ву, таг ву, Делан дуьхьа бакъдерг. ЦӀа хьан балкъа хьийзина йо? Валлахьи, ца хьийзина. ЦӀа новкъарло йина хьан балкъа? ХӀа? Делан дуьхьа, динехь ду. Валлахьи, ца. Со хьан дика вача хьан, со хьан орца хир ву. Делан суна. Сайн хен балха вай, болх чекхбаза, болха бу, цӀеллиг ца суьйху. Хьуна зарплата сацийна цӀа? А? Хьан зарплата сацийна цӀа? Цхьа сом сацийна зарплата? Делан дац. ДӀо директорш тхойга хьан. Рамзан, цуьнан зарплата, цуьнан зарплата, соьга сацалуш долуш дац, ас луш зарплата дац царна. А? Хаа, тхуна хӀоттаеш хир хӀара кризис. Шу хьаькамашна-м ца хӀутту хӀара, цӀа хӀуттуш яц хӀара. Тхо масал делчий бала бац хьуна. Хьайн гӀуллакхаш кхочуш хилча. Ва хьуна газ яьлла ца боху ас, ма ца вуре, ас хьайн газ, километр газ яьлла ца боху ас хьайн. Ткъа бала ца хуьлу сан хьоьцун. Иш чо чу охьахиъча а яхана, доггал оха догӀу цкъа хьалха догӀу. Екъа а екъа догӀу. Хьалха газ ялийна, свет ялийна, цул тӀаьхьа бен дӀадоьду хӀусал дакъа. И доцчунна хьо доггал Ӏаш йолу хьуна газ ялийна ца боху ас, суна дагар ца догӀу, цхьа километр суна газ ялийна ца боху ас. Ялийна. Цхьа Ӏедал ахьа ца луш догӀу. Со хӀух хилийна ас хьуна? ХӀа? Дела дина, дукха чӀогӀа доккху. Ахьа со догӀу, хьан цхьанна бала бац боху, ахьа со цхьанна ма бала бац хьан боху, ахьа со. Стройкаш хилчхьана, хьайн артисташна квартираш лур ю ахь, машинаш лур ю ахь. 100 тысячнаш, 50 тысячнаш ахчанаш ло ахь царна. Царна ло ахь, спортсменашна ло ахь. А просто Хьан районехь ма царна квартираш хилла оха? Жа дахам дацара аьлча вай. 116 квартири ра кхаъ цӀийнаш дина. Чу бан меттиг яц аьлча догӀу. Шу район ца елла ас догӀу? Кхин а детский сад дина, шиъ школа, некъаш, спортзал. Ю 95 догӀу, мэрина, 200 хӀунехь дина чу квартира, шу районехь боху, да. Ас кхин хӀун дан деза, гӀийла мисал хьачувац ас, ас спортсменаш мила бу хьан? Артисташ мила бу хьан? Уьш санна баккхий пекъарш цхьа а бац хьуна. Вай уьш кечбелла, уьш сцена, уьш успешно нах бу бет, вайна ансамблера, нохчийн ансамблера, 90 филармония, белха чу бан меттиг йоцуш, коммунальный чохь догӀу, Ӏаш бу цхьацца комната чохь догӀу, шайн дарана догӀу, лел догӀу, дӀасакъаьстина догӀу. Ас боху, Делан Къуръанан Ӏийна, селхана тхайн зудчуьнга меднега догӀу, Делан догӀу, и нах, валлахӀи, бакъ ма ду и ас. Ма баккхий пекъарш бу хьан, семейный состоятельный ца хуьлу дукхахберш догӀу. ТӀаккха чу ван меттиг йоцуш хуьлу, аьтту боцуш хуьлу, делахь цара яххьаш болу шай хьал ца гойтуш, нехан самукъа а доккхуш, хелха а болуш, илли а олуш, Ӏаш бу нах болуш, Делан Къуръанара тхан зудчуьнца дуьйцуш ваьхьна са. Ва и спортсменаш гӀийла миска бай уьш ам. ХӀинца тӀаьхьа бойуш выиграть Ахьмад догӀу, маршрутка тӀе а хуий, хьан а вохуш. Вала хӀуттий догӀу, заниматься а деш догӀу, пӀендарш кегош, когаш кегош. Лечу ма и нахам догӀу, нохчий бовзуьйтархьама нохчий догӀу. Шайн спорт ца хилча, культура ца хилча, образование ца хилча, ахь царна машен ца елча догӀу, ахь царна квартира чу бан меттиг ца елча догӀу, ас цхьана шарахь масийтта эзар квартира елла нахана, нохчийн халкъана. Баьхьанчкахь, эзарнашкахь цӀенош дина. А простой нахана хӀунда ца ло ахь и дӀайса, царна тӀера и задолженность погасить де, за пределы республики вахана уьш охьадохкучул? Хьажа, ас басран погасить йо ас ахь. Мискачу нахана 2013, 14 года гӀалахь 1150 квартира яра вай, 229 частный жилой дом дара вай. ХӀеъ цхьана гӀали чохь. ХӀеъ цхьана гӀали чохь. ХӀеъ цхьана гӀали чохь дон. Дед, цу приютера бераш ма яла ахь квартираш, суна хаа ма хаьа, со меан шубай дац, и цигахь болх беш йолу дукха хан ма ю. Цу приютера арадолу берашна ахь квартираш яли ма хаьа царна совгӀат дика. Замач. Хьа, сан. Дохучул наха сагӀина доьгӀа, и за пределы багӀа. Аха. Показухаш хӀунда лелайо ахьа, Рамзан? И показухаш хьай районе, хьай республике лелае. Тхо санна пара мискачу нахана дилла и ахча, хьай иццал шорта и дала. И ахча-м тхан ахча дай ахь лелош де. Тхан сецош зарплаташ дай ахь лелош деш. Моча сацийна ахь зарплата? Не один раз хаттал. А? Хаттал. Ма шо ду, ворхӀ шо ду, бала шо? ВорхӀ шо ду, ворхӀ шо. ЦӀа хьай Делах, дуьненах, хьай доьзалах, хьай массо а йолийна, бакъдерг цӀа зарплата сацийна ахь? Дела да. Ахь шо хӀун де боху? ЦӀелли цӀа сацийна зарплата сацийна дац, хьовсаш. Карточки тӀе ма долу церан зарплата, Рамзан Ахматович. А. Хьан зарплата ба аса лелош? Маца таган дон, приюте берашна квартира, пхи-ялх, ворхӀ, 800 квартира лоно. ХӀокхуьнан 140 ел дон, квартира дон, хӀокхуьнан дон, да-нана доцчун. Ас шу кхин хьанна гӀо де боху? Хьайн луъучу регионе гӀо Российский Федерацехь нагахь санна ас елчун 10% квартира шина цӀийно шина гӀилчан водина, Дела шина, Дела ва цӀелли цӀа нах вер ваца. Цхьана ден аса юьхь гойтур ма яц. Зачем и с какой целью она распространила эту аудиозапись, женщина и сама не понимает. Признается, за 7 лет, что она работает в Гвардейском социально-реабилитационном центре, никто зарплату не удерживал и денег ни за что не требовали. Соьгара и гӀалатло яьлча вай паччахьо тӀекхайкхина, паччахьна тӀеяхча, чӀогӀа хаза вист хилар, дойне а вацар. Хьайн дерг хӀинца хьадийцахь, суна атта а хир дара ахь дерг дийцча аьлла, хаза къамел дира вай паччахьо. На равных охьа а хиъна, хаза паргӀат къамел дира цо соьга. ЦӀа хӀокху ворхӀ шарчохь соьгара сацийна ахча а дац, дехна ахча а дац, я сан цӀийндегара даьхна а дац. Я тхоьгара даьлла я цхьа а гӀалатло яц. Айса и муха аьлла-м ца хаьа суна, и соьгара муха даьлла а ца хаьа суна, айса муха аьлла а ца хаьа. Со уггар хьалха сайн цӀийнден хьалха, Далла хьалха, сайн цӀийнден хьалха, сайн нахана хьалха, хӀокху вай паччахьна хьалха, махкана хьалха юьхьӀаьржа сайна къинтӀера довлар доьху шуьга. Супруг Айшат тоже работает в дорожной отрасли. Также заявляет, что ни разу в семье подобных разговоров даже не было. И считает своим упущением, что жена поставила в неловкое положение весь муниципалитет. Тахана ара хӀокху зудчо динарг сан районна, хӀокху махкана доккха зулам ду, уггар хьалха суна сан яьлла ледарло. Са бехк бу цо и аларна, и чохь дӀай-схьа яржарна, паччахьо деш дерг гуш ма ду, цо хьадеш долу маьждигаш, тодеш долу некъаш, еш йолу цомгуш болу нахана санатореш, чубаха меттиг йоцучарна квартираш луш, цӀенош деш волуш ма вуй. ХӀокхунна хӀун шайтӀа доьссина ца хаьа суна. И дӀо дехьа-сехьа болу, кхечу паччахьалкхехь болчара иштта иза хӀуманаш ла а догӀий, хьалоцийта, хӀара Нохчийчоь бехк йо, халк йо, уггар хьалха вай паччахь, цунна юьхьа со юьхьӀаьржа ву. Анализируя случившееся, директор социального центра недоумевает: никакой речи о 3000 предварительной оплаты не было. Единственное, на совещании сотрудников попросили погасить задолженность за коммунальные услуги. Если бы эта запись имела под собой какую-то почву, то 138 сотрудников об этом тоже, наверное, знали бы. Почему-то 138 сотрудников не знают, никаких претензий не предъявляют, никаких возмущений не предъявляют, а вдруг вот это и вот эта запись. Айшат Инаева в своём так называемом обращении к главе Чечни вопрошает, мол, почему вам нет дела до простых людей? А то, что по её личной просьбе Рамзан Кадыров провёл к её дому газопровод длиной более 1 километра, видимо, женщина уже подзабыла. Паччахьо оцу зудчунна, и зулам даьзна зудчунна, 1 километр сов шен киснара газ йигнарг. Не с бюджета. Оццул неблагодарный. Цуьнан лулахь паччахьо дон йоккха детский садик йина. Цуьнан юьртахь, цунна тӀебоьдучохь 3 километр сов асфальт биллитинарг паччахьо. Бюджете ду, шен киснара. Именно юьртана боху ас дон. Оццул дон, и бертигаш шега цуьнан хьадаьллашехь, всё равно шен боьхалла юй, шен дог Ӏаьржалла, Тхо диннара Надтеречный кӀошта дахархо, зудчо динчу долчу хӀуманна со а цхьаьна тхо юьхьӀаьржа а ду. Богословы заявляют, даже обсуждать и рассказывать вещи, в правдивости которых вы не уверены, считается большим грехом, не говоря уже о распространении явно лживой информации. Харц дош хила дош долу къамел нахана юкъахь даржош вайна ма-хаара ду кху интернет чохь, WhatsApp чохь, иштта дуй хьуна, и хабарш дерш гуш ду вайна. АллахӀ Далла гергахь тӀех чӀогӀа къа долуш хӀума ду иза, хӀунда аьлча шена ца хууш хила дош долчу хӀуманца нахана юкъахь цо тӀаккха шена хетарехь, моттарехь, шена мел хеза хила дош долу хабар нахана юкъахь даржадарехь, доккха къа ду иза. Стагана тӀехь доцург кхуллуш верг, иза ялсамани чу гӀур вац аьлла вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай дайша ма-аллара, аьллачу дашан лай ву, ца аьллачун эла ву аьлла-кх вай дай кицехь далийна ду-кх иза. И ахь аьлла хила дош долу и дош а, и цхьа дош а, цунна лай хила карор ву хьо, и нахана юкъахь и харц дош делахь, тӀаккха ямарт дош и делахь, доцург и делахь. Случай с Айшат Инаевой ещё раз показал, что подобные необоснованные разговоры, распространяющиеся в социальных сетях, никоим образом не отражаются на репутации властей. Люди, следящие за ситуацией в республике, знают, какая помощь и кому оказывается регулярно. Наговаривая на руководство, такие люди позорят себя и свои семьи, подвергают их всеобщему осуждению. Именно этого добилась и Айшат Инаева. Ясмина Гацаева, Дани Хавхаров, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.